Yes, Idol Bernard, sinorpresa ni John Ray Amular nga iso iti nagbalin nga tampok iti daytoy surat ni Mr. Mark Angelo Damo dagiti amin anang tulong kenkwana ditoy Ilocos Norte. Daytoy iti impakamo ni Mr. Mark Angelo Damo iti nagbalin na bunga iti parang isurat iti kabibiyag ni John Ray Amular manipod Western Visayas. Naamuan ani John Ray ket nagisalip iti para games iti palarong pambansa 2025 gaputa isuna ket adaan iti rangkap wenno naputed iti maysa kadagiti saka na ken ada iti talent na iti swimming. Ditoy ang nagiduna wenno nagiduna dagiti daddum ang mga sursuro iti kwarta parte pa nagpabalay ni John Ray. Nakagatang iti ubing iti semento, darat, landok ken daddum pay materyales para iti pagtaengan nga ipatakder na. Nagyaman ni Amular kadagiti mangtultulong ken kuana kang runaan na kadagiti amin nga Ilocano ken kunana nga utang ana imbag anakem daytoy nga nagunod na. Daytoy ti damag manipod iti IFM News sa Idol Lawrence Corpus Martinez tatak Aramen. Maraming salamat.